Итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бары учууталлары, бары үөрэнээччилэри, бары үөрэнэн ааспыт дьоннору. Биһиги 68 сыллаахха 69 буоламмыт бүтэрбиппит. Онтон бу республика Россияҕа биллэр дьоннор таҕыстылар. Ол курдук Марков Федор Иванович, народный художник республика киэнэ, медицинскэй наука доктора Тихонов Дмитрий Гаврильевич, Саха сирин авиациятыгар уһуннук үлэлээбит үтүөлээх авиатор Марков Федор Гаврильевич, Россия үтүөлээх бырааһа Уваровская Розалия Васильевна уонна да республика үтүөлээхтэрэ элбэхтэр. Инньэ диэн тураммын учууталларбын ахтан ааһыахпын баҕарабын биһигини үөрэппиттэрэ оччолорго республика билиилээх учууталлара Шергин Михаил Васильевич, Никифоров Аркадий Александрович, Капитонов Михаил Егорович, Иванов Владимир Афанасьевич, Иванова Марфа Сергеевна, Плотникова Людмила Николаевна, Неустроева Маргарита Дмитриевна, Игнатьев Александр Васильевич. Биһи бүтэрбиппит биэс сыл буолла. Төһө даҕаны ырааппытын иһин симмиир бэҕэһээҥҥи курдук үөрэммиппитин, үчүгэйдик үөрэнэн оскуоланы бүтэрбиппитин да үчүгэйдик саныыбын. Мин онтон Тыйдаах оскуолатыттан кынаттанан билигин народнай артыыс буолан үлэлии сылдьабын. Өссө төгүл итиитик, истинник барыгытын үөрэнээччилэри, үөрэммиттэри, учууталлары Уонна биһигини үөрэппит учууталлары барыларын санаан, ахтан тураммын эҕэрдэлиибин.